Hai ripengrang, anga sakantikon rimchaksona gita kusi ong·bea. Chinga chingni chiako bil dal·begipako chinga da·o bol aro wa·arangko den·aniko dakenga. Uni ja·mano chinga fishing competition ong·atenggipa ripengrangna indake uiatna gita kusi ong·begen. Jerangan pokri dal·dalako aro fishery dal·dalarangko ra·e competition-ko ong·atenga, uarang ra·na gita man·gen. Chinga iako da·o galoke on·gen. Galoke on·ani ja·mano na·simang contact ka·e ia bilko ra·gopna gita man·gen. Maina ino chinga bolrang bang·beani gimin chinga songni manderang chinga da·o iako kam ka·engamo. Maina ra·na gita re·bagiparang bang·bea indiba bol bang·ani gimin, galokna julum ong·ani gimin bisong ra·na gita amsokjaenga. Uni gimin chinga da·o songrangan iako ku·monge tarie on·enga. Jerangan ra·na gita sikenchim, ia anga mobile number-ko on·atenga. Iano na·simang contact ka·e sing·atna gita man·gen aro golpona gita man·gen aro re·bae nina gitaba man·gen. Na·simang jerangan namnikenga, ia number-o angna contact ka·bomo. Maina anga biaprangko re·dile nisokna gita man·aigen. Aro ai uachi samsachi pakba donga. Uachikoba chinga na·tokrangko wate jilenga, uarangkoba ra·chapna gita man·aigenmo. Ia mingde dam gittam donga biaprang. Da·o chinga kamrangko ka·e na·simangna ia video-ko tariatenga. Pilakkon.